Кӑҫал кӗркунне Сӗнтӗрвӑрринчи Хуракасси шкулӗнче пысӑк инкек пулнӑранпа 60 ҫул ҫитет. Пӗлӳ ҫуртӗнче алхаснӑ пушар 110 ҫын пурнӑҫне татнӑ, вӗсенчен 106-шӗ ачасем. Тискер пулӑмра сарӑмсӑр вилнисене асӑнса Хуракассисем чӳк уйӑхӗ тӗлне часовня лартасшӑн. Ҫавӑн пекех палӑка ҫӗнетесшӗн. Ҫак ӗҫре вӗсене кашни кӑмӑл тӑвакан пулӑшма пултарать. Аркадий Гаврилов 60 ҫул каялла пулнӑ инкеке халӗ те хурланса аса илет. Ун чухне вӑл вуниккӗре пулнӑ, улттӑмӗш класра вӗреннӗ. Чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче уроксем хыҫҫӑн ачасем акт залӗ пек усӑ куракан класа концерт курма пухӑннӑ. Пӳлӗм лӑк тулли пулнӑ. Партӑсене чӳречесем патне пӗр-пӗрин ҫине купаласа вырнаҫтарнӑ. Пӗрремӗш класс ачисем матроссах ҫытахланнӑ вӑхӑтра питӗ вӑйлӑ кӑшкӑрса ячӗҫ И алӑкран кӗчӗ, и шартлатни илтӗнчӗ, алӑкран кӗчӗ ҫулӑм. Урайӗнче пуҫласа потолока ҫитиччен вӑл урапа пек ҫаврӑнса кӗрет, тӗттӗм хӗрлӗ, хура. И зал тӑрӑх вӑл косса карӗ. И урӑх ача-пӑча ҫухӑрни, это кӑшкӑрни вӑл залра урӑх илтӗнмен. Унта бензин посысем, вӗри тӗтӗм, вот вӗсем чыхӑнса тӑн ҫухатнӑ пулмалла. Тӗлӗнмелле майпа Аркадий Гавриловӑн ҫунакан ҫуртран тухма май килнӗ. Хӑй мӗнле ҫӑлӑннине вӑл лайӑх астӑвать. Эпир парти ҫинче ларнӑ виҫҫӗн, Виктор Петров, вӑл тухаймарӗ. Юнашар ларать ултӑ ҫулхи ман шӑллӑм Гена. Вот ӑна эп алӑран тытрӑм. Это сулахай сылтӑм аллинчен. И кантӑк патне чупрӑмӑр. И кантӑк патне ҫитнӗ, эпир чиперех ҫитрӗмӗр. Но кантӑк рамине кӑларман, рама хушшине хӗсӗнсе ларса пуҫларӑмӑр ҫунма, действительно натурально ҫунатпӑр, ҫулӑмпах. Вот. Ыратать, мӗн тӑвать. Кайран тепре такампа курпа туртса кӑларчӗ. Рамине, рами мені тухса ӳкрӗмӗр эпир. Ҫав пулчӗ пирӗн вӑл ҫӑлӑнӑҫ. Хальхи вӑхӑтра ҫав хӑрушӑ пушартан хӑтӑлнӑ тӑхӑр ҫын пурӑнать. Вӗсем те, ытти ял халӑхӗ те шкул пулнӑ вырӑнти палӑка ҫӗнетесшӗн. Сӑмах май, ӑна 1994 ҫулта ку тӑрӑхра пурӑнакансен укҫипе лартнӑ. Палӑка Владимир Нагорнов скульптор тунӑ. Анчах укҫа-тенкӗ ҫитменнипе ӗҫе вӗҫне ҫитерме май килмен. Ятсене ҫырмаллаччӗ тет. Кунта укҫа ҫитменнипеле туса ҫитереймерӗм тет. А кӑҫал килчӗ те калать, памятникне реставрировать тумалла. Кунта плитка хумалла. Кам ячӗпеле ҫак палӑка эпир лартнӑ. Хуракассисем чӑнах та палӑк ҫумне асӑну хӑми ҫирӗплетес тӗллевлӗ. Унсӑр пуҫне кунта юнашар часовня хӑпартасшӑн. Унӑн макечӗ те хатӗр ӗнтӗ. Палӑк таврашне тасатса тирпейлесех тӑраҫҫӗ хуракассисем. Чечексем лартса ӳстеретпӗр. Ҫӑвӗпех ҫав чечексене пӑхса, шӑварса, ҫумӗсене ҫумласа илем кӳрсе тӑратпӑр. Кунсӑр пуҫсӑр кашни ҫулах чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче асӑну кунӗ ирттеретпӗр. Ачасен, ачасем ҫак хӑрушӑ инкек ҫинчен ан манччӑр-ха тесе нумай ӗҫлетпӗр эпир. Нумаях пулмасть вӗрентекенсемпе ачасем пушартан ҫӑлӑннисен тата ҫунса кайнисен тӑванӗсен асаилӗвӗсене пухса кӗнеке кӑларнӑ. Палӑка ҫӗнетес ыйтӑва ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа та сӳтсе явнӑ. Вӑл Хуракасси шкулӗнче пӗр ӗҫлӗ ҫӳрев вӑхӑтӗнче пулнӑ. Кунта йӗркеленӗ аграри класӗпе паллашнӑ. Министр Сӗнтӗрвӑррисене пулӑшма май пур тесе шутлать. Кун пирки вӑл ял хуҫалӑх министерствинче агровыбор юхӑмӑн хастарӗсемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра та калаҫрӗ. Масар ҫинче тирпей кӳме Братский могилӑра ӗнтӗ инициативный бюджетировани программинче усӑ курма тӑрӑшмалла тесе шутлатпӑр 40 процентне. Ял пуҫтарнӑ лайӑх, халӑх пуҫтарнӑ предприятисем пани. Унсӑр пуҫне патшалӑх 60% хушса тӳлеме пултарать ҫак сумма патне ӗнтӗ. А часовняна тума эпир ҫитес вӑхӑтра пирӗн ҫак агроволонтерсен хушшине пысӑк предприяти ертӳҫисем те килеҫҫӗ, вӗсем те пурте хутшӑнаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Пурте пӗрле тӑрӑшсан, депутатсем тӑрӑшсан, вӗсем пирӗн нумайӑн ертӳҫӗсем ҫак проектсене пурнӑҫлама май килет тесе шутлатпӑр. Ырӑ ӗҫе кирек кам та хутшӑнма пултарать. Кун пирки тӗплӗнрех Хуракасси шкулӗн сайтӗнче ҫырса кӑтартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Ольга Алексеева, Дмитрий Салманов.